ka sngi, na ka liang yong u Ri Jaintia News Channel, da yoh u yoo dei khmat iwa sih uni u surok, hadooh iwa mih i moo, iwa ym yoh tip sap de tang u batai. Uni u surok uwa em nadooh Mynkeiñ Myntdu hadooh wa poi ha lad college, Kiang Nangbah Government College. Kamtæ dei mynsien iwa sñiawkhia, kyrpad i ya ki bor kiwa toh u pait, ka wow pynchna pynmiat ya uni u surok. Neibhah uni u surok mynchwa da man u uwa e myntoi ya ki nongchong chnong, khamtam ya kiwa yah kari, nadooh ki heh hadooh ki khian. Mynchwa uni u surok, chwa wow mih uni u surok bypass nadooh Somer hadooh Thadlaskein, toh neini wa lai ki truck. Katni wan ym em de yoosar iwa lai. Neitæ i daw wa ki nongmihkhmat yong i leh wym jooh khie de ki u pait uni u surok. Da eh khonswet i ya o. Kyrpad i ya ki, ko thoh i ki lad ki luti, yow sanction i uni u surok, yow chna ki ya o kamwa man u nachwa, yow lait leh i block, i sahkut kali hapoh yong ka sor Jowai. Na waroh i surok wa em hapoh sor Jowai, da man ki iwa bha, da yoosuk u pait, katwa ya uni u surok wan da eh khonswet ya o. Sa chisien, lada sñiaw phi ya ini ka khubor na u Ri Jaintia News, sñiaw kyrpad i ya phi kiwa toh sap u pait ya uni u surok. Lada yoh phi u yoo, lada yoh phi u sñiaw lyngba u Ri Jaintia News Channel, sñiawbha u chna ya o, yow man ka sor Jowai kawa yoosuk u pait. Ka khubor da man ka chwa kut. Sñiawbha u like, u subscribe ya u Ri Jaintia News Channel. Khublei chiboon, chi hajar nguh.